Je vse končano? Vse je končano, pa No, majster, jam sprobo. Sprobaj, pa ne deri se, veš, da je vžgano vse skup. Kaj lahko nekaj, ko smo glih pri tej temi? Probaj, če dela, pa nehaj. Ja, Tonček. Danas u školi baš teško je, misle da treba da znamo sve, a ja znojim se, sebe bojim se. Kad smo tam jedno bolje mi je, brige problemi ravno mi sve, a ti pitaš me, pitaš šta mi je. Pušim travu, udara u glavu, ja bih s njom do jutra ostao. Neću piva, ja bih samo travu, vučem je prokleto. Pušim travu, udara u glavu, ja bih s njom do jutra ostao. Neću piva, ja bih samo travu, vučem je prokleto. Aha, tu pa je. Nena hodi dol, stojite, nena mi priste, raseketem z gedorotem za Klaus, z gedorotem ubil ti je, jasno to, idi k mami domu. Torej, Prokleto, tele zmešano. drage dame in gospodje, kot slišite, Da bi pa kaj majster in pametnega Tonček pa Kosta. ne. Do naslednjič ne Belarije. pozabite, resnica Hoj, ni plenica, to je pa vendar zbos, marsikaj Z ne gedorotem smrdi. ubil, ti imaš dal Bosno.